Pagi man banta kerina, bujur ninta man Tuhan, enggo banci ka kita benaken bas dua pagi enda. Man bandu anak kami Esri, bandu bas puji-pujian pengantar ibadahta pagi-pagi enda, anakku, bujur. Meriahlah ukurta muji kenca Dibata Raja Mbelin si Mulia, pebelinken gelarNa si Badia, dan Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Gagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur kal ikataken kami man bandu, Tuhan, erkiteken igejapken kami penemanindu kegeluhen kami mentasi berngi enda, enggo ka kami pepedakndu i bas erpagi-pagi lit i bas mejuah-juah. Tuhu meriah ukur kami, Tuhan, iteh kami Kam tetap nemani kami, bas kerina pe kegeluhen kami, bas kerina pe keriahen kami, tah lit pe keguluten ukur kami, tah lit pe sakit penakit i bas kami, tapi ngataken bujur kami, Bapa, iingetkenndu denga kami banci kami ersada i bas Zoom doa pagi kami enda. Bage pe Tuhan, endesken kami kerina kegeluhen kami, gelah ngasup kami tetap jadi saksindu i bas ndalani kegeluhen kami. Ermulia gelarndu, Bapa, arah kegeluhen kami kerina anak-anakndu si tetap erpengarapen man bandu. Toto khusus pe kami, Tuhan, kerna renungen pagi kami enda si ibabai pandita kami, Pandita Sembiring Meliala, pasu-pasundu, Tuhan, pandita kami, gelah arah kerina persikapenna si enggo sikapkenna, Tuhan, banci mabai kami reh deherna ras Kam, janah pe reh permuliana gelarndu i bas kegeluhen kami. Bagem, Tuhan, bas kami kerina si megi katandu i bas pagi-pagi enda tetap pasu-pasundu, bage pe man pandita kami ras keluarga tetap kuasandu si erdahin gelah tetap ia banci jadi saksindu bas kegeluhenna. Endam toto sembah kami, Bapa, alemindu salah dosa kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Man bandu pandita, serahken kami bas renungenta. Rende lebe, Kak, rende. Oh iya. Man bandu anak kami Esri, silakan. KataNdu Tuhan seh kal ergana, KataNdu Tuhan seh kal ulina. Man bandu Pandita, banci teruskendu. Mari ras kita toto, toto kita. Sada keriahen man kami, o Tuhan, adi bas erpagi-pagi wari enda, enggo ka banci kami ipemedakNdu, jenari enggo ka banci kami bergabung ku bas link Zoom enda, guna ngikuti doa pagi kami. Seh me paksana Bapa, ate kami ras-ras megiken kataNdu. Kuah dage ateNdu, ngerana dage Kam ku tengah-tengah perpulungen kami enda. Gelah kataNdu si orati kami banci tangkas man kami, jenari tuhu-tuhu tole banci pegegehi kiniteken kami. KemahenNdu si pakeNdu guna erberita. Kamlah si ngkuasai Bapa, gelah tuhu-tuhu kemahenNdu enda pe ngasup erberita bagi si ngena ateNdu saja. Seh maka ermulia gelar Tuhan, janah kami pe malem ate kami kerina. Ngeranalah Kam Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndekehken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton enda. Amin. Kata Dibata si jadi perenungenta i bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas Injil Johanes pasal 15, Johanes 15 ayat 5. Johanes 15 ayat 5. "Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia melala me buahna. Sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Seh i jenda saja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kuakap lit nge piga-piga kali atau piga-piga peristiwa si erbahan kita sengget, erbahan kita salah sangka misalna. Ertina megati sisaksiken lit orang-orang tertentu si la siakap mungkin ngelakoken hal si e, tapi ternyata em ilakokenna. Hal si ilakokenna e tentu si nimaksudken i jenda hal si merugiken dirina, hal si merugiken kalak si nterem. La siakap mungkin ilakokenna, tapi em ilakokenna. Termasuk pe i bas, katakenlah, lembaga keagamaan, khususna pe termasuk bas kinitekenta kalak Kristen. Lit tokoh-tokoh tertentu la siakap mungkin lakokenna sada hal-hal si bage, tapi em ilakokenna si merugiken bana, merugiken kalak si deban, termasuk pe tentuna lanai mpermuliaken Tuhan. Tentuna kejadin-kejadin si bagenda rupana ngingetken kita bahwa ise pe labo megegeh adi la kin ras Tuhan. Umumna pelaku-pelaku si bage dungna membela diri alu alasan, ya, silap lah, ntah alu alasan, katakenlah, la terkuasai diriku ras si debanna. Nah, tentuna enda banci terhindari adi kita tetap rembak ras Tuhan. Maka kami menarik akap kami usur sada ungkapen i bas Komandan Pasukan Pengamanan Presiden, nina bagenda, "Bagi kami tidak ada istilah aman," nina. "Bagi kami tidak ada istilah aman. Setiap saat kami harus berjaga-jaga, sebab ancaman setiap saat bisa datang. Ancaman dari berbagai bentuk bisa datang setiap saat. Maka tiap paksa kami harus berjaga-jaga," gitu. Adi sitarik enda ku bas soal kiniteken pe, kuakap bagem persisna kita enda pe. I bas segi erkiniteken, labo lit saat-saat aman. Dari segi kiniteken bas kegeluhen enda, katawari paksa pe kita tetap harus waspada, katawari paksa pe kita tetap harus erjaga-jaga. Sebab Iblis e katawari paksa pe banci make kita guna ncelakaken dirinta, guna ncelakaken kalak si deban, guna erbahan ceda gelar Tuhan. E maka, uga dage kita caranta erjaga-jaga, uga dage gelah ola kita sempat ia pake Iblis i bas hal-hal si banci mencelakaken kita, mencelakaken kalak si deban, bage pe tentuna ncurnaken gelar Tuhan. Kira Yohanes 15 ayat 5 ndai, e sada hal si tegas kal si ituriken Tuhan Yesus man murid-muridNa waktu si e, tentu seh pe man banta waktu si gundari enda. Ndai ikatakenNa nina, "Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia melala me buahna. Sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Jadi, Tuhan Yesus erbahan sada perbandingen kerna batang anggur ras dahan-dahanna. Tentu, enda enggo megati sibegi, tapi isegarken ka mulihi man banta. Tuhan Yesus erbahan perumpaman si sangat-sangat masuk akal. Adi dahan e la kin ras batang, labo ngasup dahan e erbahan kai pe. Asal lit keterpisahen antara dahan e ras batang, dahan e nandangi kerah nge, la padah untuk erbuah, untuk bertahan hidup saja pe labo ia mbera. Tapi adi dahan ndai leket ras batang e, si bage melala me buahna nina. Jadi, kukira enda persinget si cukup tegas i bas Tuhan Yesus nari, walau pe alu anding-andingen ibahanna, tapi kukira enda ngerana kerna Tuhan ras kita sebagai manusia, bahwa tanpa Tuhan enda kita memang tuhu-tuhu labo ngasup ngelakoken kai pe. Enda harus lit sada pengakuan kerendahan hati bas kita bahwa tanpa Tuhan kita labo ngasup erbahan kai pe. Kami megati icermati kami bage. Ertina lit orang-orang tertentu misalna. La siakap mungkin bage. Tapi rempat, katakenlah, malah bas gereja ningen, katakenlah, gelgel nari bage amat-amati kami bas gereja ningen misalna. Ia ianggap seorang tokoh, ianggap sebagai sekalak senior misalna. Tapi tiba-tiba mengejutkan kita, lit pemikiran-pemikiranna atau kebijakan-kebijakanna si la kal siakap min pas bage, tapi bage me ia. Maka si enda tentuna mabai kita untuk selalu waspada, memeriksa diri, apakah kita leket denga ras batang e, ntah lahang. Apakah kita masih tuhu-tuhu tergantung ku batang e, ntah lahang. Nah, sebab adi la kin ras batang e, adi la kin sada ras batang e, labo kam ngasup erbahan kai pe. Nina Tuhan Yesus ndai, enda kukira sada hal si perlu jadi pertenget man banta kerina i bas ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Nah, jadi, kukira, ya, megati sisaksiken enda bagena, megati siidah, uga maka bage kita. Lit sada tindaken bage si uga maka seh kal ukurna ngelakoken si ateta. Lit sada kebijaken si aneh siakap, uga maka bage kal pemikirenna ateta. Tentuna si enda kerina sebagai tanda atau pe sebagai ukuran seseorang e leket ras batang e ntah lahang. Tuhan Yesus ndai negasken maka adi la kin ras aku, labo kam ngasup ngelakoken kai. Tentuna enda cukup luas pengertinna, ertina i bas kegeluhen enda adi la kin ras Dibata, labo kita ngasup ngelakoken kai pe, tentu bas pengertin ndai untuk erbuah, untuk erbuah meramis, untuk erbuah buah si ntebu. Adi la kin ban kerembak ras Dibata, enda labo lit ise pe ngasup menghasilkan buah, buah si ntebu si banci inanami kalak si deban. Maka ola kita heran bagi kai si kataken kami ndai, tina termasuk i bas lembaga-lembaga kerohanian pe, termasuk i bas tokoh-tokoh gereja pe, banci saja lit pemikiran-pemikiran, banci saja lit kebijakan-kebijakan si labo buah ntebu. Tapi ya macem bagelah, labo buah tebu. Maka uga dage gelah tetap banci kita menghasilkan buah si ntebu, buah si banci ernanam man kalak si deban, kita pe sikap siakap enda kerembaken ras Tuhan. E kal ngenca kata kuncina. Kerembaken ras Tuhan. Gelah ula ninta ngerana bas kerohanian, tapi kebijakan-kebijakan e situhuna sama sekali lanai ngerana kerna kerohanian, tapi enggo duniawi betul-betul i je. Kukira adi sioge-oge pe surat Rasul Paulus man Timotius misalna, em si isuruh Rasul Paulus kal guna perlu sangat hati-hati, sebab i bas akhir-akhir zaman enda melala kari si bage nina, melala si tempa ngerana atas nama Tuhan, tapi situhuna labo ia ipake Tuhan. Ngerana atas nama Tuhan, tapi kebijakan-kebijakanna e labo guna kemuliaan Tuhan, tapi enggo perukurenna selaku manusia. Nah, enda ya, kuakap ya, perlu sicermati, perlu kita metenget, sebab adi sitatap pe secara luas, ya, katakanlah tentu, ya, agak-agak memprihatinkan memang bagelah. Termasuk bas hal keagamaan yang kami ndai, kami lit nge sada peristiwa si seh gundari bage la teraloken kami, tapi enggo bage zamanna ningen. Nai waktu kami sekretaris klasis pernah lit bantuan ningen bas Departemen Agama nari. Bantuan bas Departemen Agama nari. Man tanda tanganen 100 juta bantuan. Nah, tapi si cair 70 nina. Seh gundari uga ia te kami lalap, seh gundari. Seh gundari la dung bas kami bagelah. Nah, maka guai ningen man teman. Iya, tanda tanganilah. Adi la tanda tangani, melala e kalak si nampungsa kari. Adi ndo jadi pergumulan kabe, tanda tangani 100, cair 70, Departemen Agama. Jadi kukira si e la erban ceda ka kinitekenta, tapi justru si e erbahansa semakin memaklumi kita keadaan-keadaan si gundari, sekaligus semakin mabahi kita untuk uga gelah tetap rembak ras Tuhan, ersada kita ras batang e, gelah kita ngasuplah erbuah. Adi kalak si deban kadang e lanai tersicampuri kal kerina, tapi kita dirinta sisadari bahwa kita enda lemah, tanpa kita ersada ras Tuhan, la kita ngasup erbuah. Maka tentu harus tetap sijaga kiniersadanta ras Tuhan, gelah kita banci tetap erbuah. Sebab megati cara-cara iblis e dehndu, megati, ya, tersamar kal bagelah. Banci teri ngerana denga soal kiniteken, ngerana e soal, katakenlah soal Dibata. Tapi kebijaken-kebijaken e, pemikiren e, setuhuna bertolak belakang kal ras peraten Dibata. Gelah ula kita seh ku je, enda kukira rumusen si isehken Tuhan Yesus ndai, e mekap ersada ras Ia. Ersada ras Ia gelah ngasup kita erbuah meramis, ngasup kita ngelakoken, ngukurken bagi si ngena ate Tuhan, la bertentangen ras Tuhan. La banci saja nge ndu ngerana soal Tuhan, tapi setuhuna bertentangen nge ras Tuhan. Ngerana bas, katakanlah, kebijakan-kebijakan atas nama Tuhan, tapi setuhuna kebijaken e bertolak belakang ras peraten Tuhan. Tentuna si enda la ngena ate Tuhan, e maka palasken sada ayat renungenta bas pagi-pagi wari enda, mari siakui dirinta lemah, e maka la lit dalan si deban gelah banci kita erbuah meramis, ersada kita ras batang e, gelah tuhu-tuhu kita ngasup menghasilken buah si meramis, buah si ntebu. Terpujilah Tuhan, mari ras kita toto, toto kita. KataNdu enggo ibegi kami, o Bapa. Tuhu maka megati ijumpai kami kebijaken-kebijaken tah pe tindaken-tindaken kalak tertentu si min la iakap kami mungkin bage. Tapi em si ilakokenna, si labo seharusna ilakokenna, si erbahansa rugi man bana, rugi man kalak si deban, rugi pe man kemulian Tuhan. E maka arah kataNdu bas pagi wari enda iingetken kal kami, maka adi la kin rembak ras Tuhan, enda labo kami ngasup erban kai pe. Tapi adi rembak kami ras Tuhan, e ngasup kami erbuah meramis. E maka jadi pertenget kal kataNdu enda man kami, ajarindu, pegegehindu kami, gelah rembak ras Kam kata rupaksa pe, seh maka ngasup kami erbuah, kami nggeluh rikutken kai si isuruh Tuhan, labo rikutken pemikiren-pemikiren kami si banci saja enda la ngena ate Tuhan. Sampati kami, Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur ninta man panditata si enggo mengingatkan kita erpagi-pagi enda, uga kita banci erbuah meramis ernanam man sekelewetta. Sada penggejapen bas kami, bas usia si enggo lansia, uga nge aku banci tetap bertahan, paling tidak ula urak asa si enggona. Sebab bagi renungenta ndai cukup banyak godaan. La bas darat nari, bas pusuhta nari pe melala godaan erbanca kita celus. Jadi, persinget si luar biasa erpagi-pagi enda rembak kita ras Tuhan, maka banci kita ngasup. Bujur ninta man pandita, luar biasa sada wari enda. Puji Tuhan, erpala-pala kita rusur ndalankenca maka malem ateta. Enda maka kami sitik, masuk kita ku doa syafaat. Sebelum doa syafaat, atau lit denga tambahan doa syafaat man banta kerina? Lanai lit berarti, man bandu anak kami Esri, sope kita masuk ku doa syafaat, ibabai panditata, babandu lebe bas puji-pujian man banta erpagi-pagi enda. Jur. Bandu Pandita, baindu kita bas sapaatna. Mari sipesikap ukurta ras kita toto, toto kita. Ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia, o Tuhan. Riah ukur kami, bas pagi wari enda enggo ka banci ras-ras kami ngikuti dua pagi enda. Dua pagi enda pe iikuti kami, ate kami dalam rangka gelah banci terpelihara lalap kiniteken kami alu mehuli, seh maka tetap sadar kami ise kin diri kami, tetap kami i bas keadaan erjaga-jaga, gelah ola sempat kami ikuasai Iblis e, janah Iblis e si mengendaliken kegeluhen kami. Ate kami gelah min Tuhanlah si tetap mengendaliken kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, tole dage ertoto kami kerna kerina kekelengen kami, ngawan-ngawan perpulungen Tuhan, si lit ia i bas keadaan kurang kesehatenna. Anak-anak kami, Oki, Tepa, Depi, Kam dage tetap si masu-masu gelah banci dage tetap idalanina kegeluhenna, bage pe kerina si ngadep-ngadep ia, enda pe banci tetap megegeh bekas perkuah ate Tuhan. Bage pe itotoken kami pemulihen kesehaten diaken kami nande Diki, enda pe Kam tetap si masu-masu gelah banci wari ku wari semakin membaik ka kesehatenna. Bage pe kerna Bapa Sela Kaban, enda pe Kam dage tetap si masu-masu, o Tuhan. Bage pe Bapa Geri, Bapa Torong, bage pe nande Ina, nande Teja, bage pe kerna Bapa Tian, enda pe Kam dage tetap si masu-masu. Bage pe nandangi kami kerina, khususna si pulung i bas paksa enda, Kam tetap dage si masu-masu kesehaten kami, gelah sehat kami seh maka ngasup kami dalani wari-wari kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Jenari, o Bapa, itotoken kami pe kerna dahin-dahin tengah-tengah gereja Tuhan, khususna i bas kepanitian pembangunan, panitia janji iman, panitia kerja rani, panitia penyusunan sejarah, bage pe tim pengadaan mobil runggun. Tuhan, pasu-pasuNdu dage kerina kekelengenndu enda, gelah tuhu-tuhu dage Kam si makeken ia guna ndahiken dahin-dahin tengah-tengah gereja Tuhan, seh maka bekas perkuah ateNdu enda banci kari terlaksana kerinana alu mehuli. Jenari, o Bapa, itotoken kami pe i bas paksa enda, e me kerna orang tua kami, Nora Emeritus, Nande Wawan, i ja i bas piga-piga wari si lewat mulih ia ku kuta erkiteken lit berita ceda ate. Janah i bas wari si sendah rencana mulih ka ia ku Tambun enda. Kam dage si masu-masu gelah juah-juah bas perdalinen, seh ka i Tambun enda, banci ka kami jumpa dem i bas keriahen. Kam pe tetap si mere pergegeh i bas kecedan ate si inanami orang tua kami enda. Jenari, o Bapa, ertoto pe dage kami kerna kerina si enggo muat bagin i bas pelaksanaan tua pagi kami erpagi-pagi wari enda, Kam si masu-masu. Bage pe tentuna itotoken kami ka kerna pelaksanaan dua pagi kami i bas wari si pepagi, enda pe Kamlah tetap si masu-masu, gelah tuhu-tuhu kerina banci ka erdalan alu mehuli guna kemulian gelar Tuhan. Tedeh ate kami gelah gegehna kami tetap bas erkiniteken man baNdu. Dalanna e me ersada kami ras Tuhan, gelah tuhu-tuhu malem ate kami. Terpujilah Kam, Bapa, enda me dage pertoton kami, aloken Kamlah, sebab reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ninta i bas pagi enda. Tuhan masu-masu kerina kegiatenta, sehat-sehat kita kerina. Bujur, selamat pagi. Bujur, man kam si enggo tugas. Masu-masu, sehat-sehat kita. Nora pe ras sehatna. Amin. Sehat. Bujur, selamat pagi. Ya, ya. Selamat pagi.